Ki te taumāhekeheke o te ao inaianei, kua karangahia a Liam Messam kia whakatoitoi tōtika atu ki Rio. E ahu pērā, pērā atu ana te uri o Tūhoe hei manapou mō te kapa takiwhitu o Aotearoa, kei whara anō tētahi. Kāre a Messam i whai wāhi ki te kapa i whakaingoatia mō te taumāhekeheke, engari nā te wharanga o Teddy Stanaway kua karangahia. I tēnei wā, kāre anō kia ōkawa te hononga o Messam ki te kapa taumāhekeheke o Aotearoa, Nō reira ka kore ia e noho ki te papakāinga kua whakatūria hei wāhi noho mō ngā kaipara katoa.